Rostomili, witam Was przy piątku, wieczór. A posłuchajcie dziś o takownego recepisu dla chłopów na ciasto z jabłkami. Idź ku lodówce, odeprzeć tą lodówkę, zabierz 10 wajec, daj na stół tych 7, coś jeszcze nie roztrzaskał, poucieraj handrą bdłaszkę, a dowej se następny rozpozór. Zebier lawur, a wciepaj tam postrzodek z wajec, najprzód ty wajca roztrzaskaj o kraj lawora. Weź handrę, utrzyj dłaszkę, następny rozdobaj pozór. Teraz w laworze mamy 5 żółtek. Zebier maszynkę do mieszania, wroź do niej te skrzydełka, a zacznij trzepać wajca. Wroź te skrzydełka do miksera, jeszcze raz, ale teraz już tak jak się patrzy, a zaj zacznij trzepać wajca. Umyj se gębę, ręce a pleca. W laworze zbyły 2 żółtka. Teraz trzeba tych żółtek do ciasta. Weź stare gazety, cajtungi, a oblep nimi ściany, a powół w kuchyni, bo teraz będziemy do ciasta suć mułkę. Wsuj 20 deka mułki do szklunki, to co zbyło, 80 deka, pozbieraj spadki do paczka. Podziwiaj się, jeśli na ścianach a powole są polepione papiury, jak się patrzy, a zacznij mieszać mikserem. Wartko się idź cały umyć, pod wodą do wanny. Zabierz 4 jabłka, a ostry nóż. Idź do apteki, kup se flostry, szpyrytus, a potem się chyć szkrobania jabłek. Oszkapione palce polej szpyrytusem, a przylep se na nich flostry. Pokrążę jabłka w kostki, ale dowej pozór, bo potrzebujemy 2. Tuż nie śmiej zjeść więcej jako połówkę jabłek. Oszkapione palce przy krążaniu se zaś polej szpyrytusem. Jedyne jabłko, co ci się podarzyło pokrążać w kostki, wciepaj do ciasta. Zbytki z krążania pozbieraj z dłaszki, a opucuj we wodzie. Wyfyrtaj wszystko maszynką do mieszania, a potem se wypucuj lodówkę, bo jak to uschnie, to tego już na ozaś nie wypucujesz ani nie zeszkrobiesz. Wkidaj ciasto na plech, a wroź do trąby. A godzinę, jak się nic nie będzie robić temu ciastu, to cyknij tę trąbę, co by ją włączyć. Jak potem staniesz, to nie dzwoń nigdzie po fajermonów, odeprz okno a trąbę. Po tych wszystkich kurowodach najlepsze będzie pół litra dobrej gorzołki, a nie chytaj się już pyty więcej pieczenia. Także chłopi, jak nie umiecie piec żadnych ciast, jak żeście tego nigdy nie robili, tak raczej się tego nie chytajcie.